Түннүгү тоҥсуйбут. Биирдэ эдэр уол уонна саастаах киһи тыаҕа бултуу тахсыбыттар. Саастаах киһи үүтээҥҥэ олороро, онтон эдэрэ балааккаҕа сытара үһү. Бу саастаах киһи дьээбэтэ баппакка, сарсыарда аайы үүтээнигэр сытан түннүгүн тоҥсуйан уолу хаадьылыыр эбит. Өссө «Өллөхпүнэ кэлэр-барар дьону түннүкпүн тоҥсуйан куттуом» диирэ үһү. Ол киһи эһиилигэр ууга түһэн сураҕа суох сүппүт үһү. Биирдэ хас да сыл ааспытын кэннэ, били эдэр уол ахсынньы аам-даам тымныытыгар үүтээҥҥэ тиийбит. Кэллэ кэлээт табаларын маска баайталаабыт, ол турдаҕына эмискэ үлүгэр үүтээн түннүгүн тоҥсуйан лабырҕатан барбыттар. Уол эргиллэ биэрбитэ, били саастаах доҕоро үүтээн иһигэр үөрэн аҕай турар үһү. Өссө далбаатыыр эбит. Уол уҥуоҕа халыр босхо барбыт. Табаларыгар олоро биэрээт, ханна да тохтообокко, муҥ кыраайынан дэриэбинэҕэ көтүтэ турбут. Күн бүгүнүгэр диэри ити эргин үктэнэ илик диэн кэпсииллэр. Дьэ онон доҕоттоор, киһи уҥуоҕар ийэ буору булбатаҕына, дууһата мунан үөргэ кубулуйара дьиҥнээх быһыылаах. Күндү доҕоттоор, туох эмэ санааҕа кэлэрэ бэйэтин көҥүлэ.